Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene onorálla aziya kessú Rohingya koumor hóbor loi ere aigiyé. Te kessú hóbor fúnile kessú Rohingyattu gom laibo, ar kessú Rohingyattu gom no laibo de táibo. Te gom laibo de ín ziín niki Rohingya koumor azadi saá de manúic ókkol asé, ettehadi, ettefak saá de asé, ítarattu gom laibo óite fare. Háir no zair, hóbor sóan háttan asé, onoráre bari bari gorí buzái diyum. Aziya tarík óilde 23 tarík, 1 mac, 2025, din óilde aziya bicibbar. Te foila cúruttu Bangladecóttu dóra cúru gorí. Toi social media mazé luwat faa giyé de e motafe zibar nam óilde Muhammod Kolim, yáto íbare Kokoling ó hoó falla. Toi bafor nam óilde Zuhurul Hok bóle. Kokolingya hoó de Kokolingya barir mazé endilla eriya, ziba niki ARSO-r speaker, ARSO-r lá hotá hoó de, ARSO-r leader eriya. Ítare Bangladecór hókumotor torfóttu January macór 21 tarikor din giraftar goijjé hoiyóre leikké. Toi yar baade ítar uore ziín niki ilzamat hosúri ókkol lagaiyé de asé, ín beca beci lamba cura diyé de asé. Toi báfi saá de hoddé hoilé duniyar dhoilla borilla crime ókkol no goré de nái. Hár ekkánor mazé hát asé de endilla dahá zar íte. Te foila cúruttu zero point or mazé ziín niki attack gorí beca beci mozlum ókkolore jane male nuksan goijjé de asé. Yían, yar baade smuggling goré de ziín niki bisara, yar baade endilla beca beci endilla bekosur awam public ókkol, Rohingya ókkolor jan mal loi kélai de íte ín jan loi de eriya barit óito táile. Te yar baade endilla Rohingyar youth fuain ókkolore, nojuwan fuain ókkolore loi loiyóre Bormar junta military ókkolore biccé duwa, ín loiyóre, endilla dhoilla borilla ín loiyóre ítar uore mani ki no hoó, ilzamat hosúri ókkol lagaiyé hoódde zana giyé. Toi hóbor yían fúnile kessú Rohingyattu gom laibo, kessúttu gom no laibo. Ar hóbor yían hoddúr sóiyi, hoddúr gol añí nize hoi no fari. Lekin social media mazé beca beci thol thola de dahá zar hóbor yían. Te waki zodi sóiyi óiye de hoddé hoilé Rohingya koume hoódde ki, te endilla hodún manúic asé zetará niki Rohingya koumor azadi no saá, ettehadi no saá, ettefaki no saá, Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóijje de manúic ókkol asé, specially tarár fúañti góli óre, tarár tonzimor mazé góli óre Rohingya koumolla ham goittó saádde asé. Ítararó de ítará ki goittó no der, ham goittó no de, ítará nizor personal faidalla bóli óre ítarare estemal goré. Ar ítarar hátiyar dóre yar bútore kessú Rohingya koumor báiyain nizor koumolla dorot raké de, ítararó de ítara ham goittó no de, ham goittó kucíc gorédde hoilé domki ógaira de, toré mari félaiyum, toré en goijjum, on goijjum, yáto tor family re en goijjum, on goijjum hoiyóre. Te ítarattú no de boolor dhoilla boni táa foré. Mani ítara zikká lati mare, íkka faldi faldi zaa foré. Bála goittó hoilé zaa forer, burai goittó hoilé zaa forer. Te étolla bóli óre waki zodi Bangladecór hókumot zodi dóijje de hoddé hoilé Rohingya koume request gorédde, sóiyi bála gorí óre ettú dóra zed fonjotto ítar uore investigation gorí baade Bangladecór hókumotor kanun mutafe sóiyi ítar uore kanuni karwai goríbolla en hoiyóre Rohingya koume request gorédde yó dahá zar. Kiyólla hoddé hoilé Rohingya koumor somazor bútore endilla manúic hodún asé hoddé hoilé ítara honó halotor mazé Rohingya koumor ettehad ettefak óito no der. Ar ítarattú Bangladecór citizen ó asé. Te ítara honó Bormar zoiya no, te Bormar zoiya no den hoilé, te ítarattú honó Bormar hók no lager, hók lagedde Rohingya koumottú. Te ítarattú honó hók lagedde no, ítarattú thiañ lagedde. Te onora hoi faro, ete Kokolingya ziba asé de, asé de Bangladecóttu Saudi Arab zaiyóre meeting fiting goríyóre bonnai sodara gorí accíl de endilla. Te yar baade sáñte sáñte ziba niki mucá haruinna asé de asé januar criminality, duniyar zulum asé né nai, e duggún zulum ite goijjé Rohingya koumore Bangladecór refugee camp or mazé. Te ahérittu e zalem itare Bangladecór hókumotor torfóttu dóri baade itare endilla kanuni karwai ókkol, action ókkol lor hoódde yían zana giyé. Te Rohingya koume hoódde action loile sóiyi sóiyi action loibolla, thiañ no loibolla request gorér. Kiyólla hoddé hoilé yar age endilla beca beci criminal ókkol endilla bodda bodda iín dóri dóri óre yar age hókumotor torfóttu itarare loi zaiyóre saza maza diyé hoiyé de fúinne, mac dui mac udda no, ar dhíkattu neeli aigiyé hoiyé de. Ódode Rohingya koumore zulum gorát asé. Te étolla bóli óre Bangladecór refugee camp or mazé zodi zulum no soóde hoddé hoilé, yáni ziín niki hálot ókkol soledde asé, iín zodi endilla no lagedde hoddé hoilé, no soóde hoilé, Bangladecór hókumotor torfóttu zodi tension zodi kaim no goittó mone hoddé hoilé, iínore sóiyi sóiyi saza dibolla, Buijjó né? Itará mane thiañ foicá diyóre suitto sadde hoilé itaráre rihái no goríbolla Rohingya koume request gorí de dahá zar. Te yar bade báiyain ókkol endilla ar ekkán hóbor, zibá niki UN chief Filippo Grandi hoiyóre zibá niki asé, íba loiyóre zibá Daktor Yunus sáb asé, Bangladecór zibá niki hon montiri asé eriya, Rohingyar Daktor Yunus no sai abbar. Toi Bangladecór montiri loiyóre, UN chief loiyóre, endilla goto mongolbaror din endilla zibá niki World Economic Forum or ítara zibá niki Switzerland or mazé endilla meeting o gorí ókkol goijjé de asé, duniyar beca beci montiri ókkol giyé de. Toi íbar mazé ítara uggúa sira goríyóre endilla Rohingya koumor halotor uore mosalare hól goríbar babote UN chief loiyóre endilla Bangladecór montiri loiyóre endilla uggúa ítara mocuwara meeting goijjé hoódde zana giyé. Toi íbar mazé endilla UN chief zibá asé de asé, íbar torfóttu endilla Bangladecór hókumotore cúkuriya zanaiyé. Yar baade UN or zibá niki support ar modot asé, íbayó mane ki no hoó Bangladecór hókumotor fúañti miliyóre endilla Rohingya koumor mosalare endilla lamba thaim olla buliyóre hól gorí faribólla buliyóre ítara mehénnot kucíc gorí zaibo hoiyé de endilla zana giyé. Aró ítarar mocuwara zibá asé, íbar mazé zibá niki ehón Arkanor mazé endilla halot ókkol soledde asé, Mog Bormar lorair mazé ére zibá niki awam pablik ókkole duk fadde asé, ítarare insaniyotor zibá niki modot asé de asé, íbareyó foóñsaibolla buliyóre ítara endilla mocuwara íbar mazé hoiyé de zana giyé. Toi iín ére beci lamba goríyóre lekí de asé hóbor ókkolot báiyain ókkol. Kessú hóboror mazé dhoilla ar kessú hóboror mazé aró lamba gorí endilla beci lekí de asé. Onoráre añí bari gorí húlasa diyan serén buzái di diriya. Toi iín baade yó zibá niki Bangladecór prodhanmontiri Daktor Muhammod Yunus sáb asé, íba loiyóre endilla zibá niki Jarmanor prodhanmontiri asé de asé, íba loiyóre yó endilla ódode zibá niki World Economic Forum or baade endilla ítara kessú mocuwara goijjé de ére Jarmanor zibá niki endilla montiri asé de asé, íbattún endilla modot ogaira, support endilla Rohingya koumolla buliyóre íbaye dorhás goijjé hoódde zana giyé. Táke Arkanor mazé yó endilla Rohingya koumolla ekkán safe zone endilla hefazoti zagare kayem goríbolla buliyóre endilla ítarar support olla buliyóre íbaye request goijjé hoódde endilla zana giyé. Toi iín lamba gorí goríyóre lekí de asé báiyain ókkol, onoráre bari gorí diyan sergan diya sergan zanai dibo. Yar baade endilla zibá niki Bangladecór montiri Daktor Yunus sáb asé, tañí torfóttu endilla duniyareyó request goijjé, yáni Rohingya koumor ziyán niki issue asé de asé, yíanore hól goríbolla buli duniyar nozor Rohingyar ikká don. Yar baade Rohingya koumore modot ade support goron international duniyar, yíano íbar torfóttu dorhás goijjé hoódde zana giyé. Kiyólla hoódde hoilé duniyar modot ade support ziyán asé yían Bangladecólla himmot ade mani bol bonibo, Rohingya koumor ziyán niki mosala asé, yíanore hól goríbolla en hoiyóre lekí de. Yar baade aró ekkán báiyain ókkol, zibá niki hodún refugee ókkol Amerikar mazé zaibolla buliyóre, mane resettlement goríbolla buliyóre, manúic ókkol endilla toiyar óilde asé, endilla kessú maincólla ekkán kessú ocántir hóbor. Te endilla goto haliya, mane January macór 22 tarikór din endilla beca beci media ókkolor mazé lekí de zana giyé dhoilla bodhoilla lamba goríyóre. Te barir mazé hoitó sailé zibá niki yar age Amerikar Prime Minister accíl asé, íte bodoli giyé goi, ehón zibá niki Donald Trump asé de asé, íte mani Amerikar ziyán niki montirir kurusi ziyán asé de asé, yíanore gosi loiyé íte. Te yar baade Amerikar mazé endilla resettlement óibolla buliyóre 10,000 hañsé hañsé refugee ókkol, zetará niki ól plane or ticket ódde ítaralla buliyóre loi félaiye. Te endilla manúic ókkolor zibá niki resettlement or zibá program accíl de asé, íbare endilla suspend yáni cancel gorí diyé hoódde endilla zana giyé Donald Trump or torfóttu. Toi yar baade endilla zodi ar luwa foredde no hoileyó, gora foredde no hoileyó, muúmikká endilla inor abbar ítara yíanor babote báfibo. Tar especially zainto saádde no hoilé, ziín niki manúic ókkol confirm ói giyé goi Amerikar mazé zaibolla buli, United States or mazé zaibolla buliyóre. Toi iín aksoriyot becbák mani refugee ókkol ziín hon hon decór mazé asé no hoilé becbák añárar Myanmaror asé, Afganistanor asé, Siriyar asé, endilla aró diyan tinan dec ókkolor asé endilla eriya. Toi yar age zibá niki Joe Bidenor hókumot accíl de asé, e thaimor mazé ítar torfóttu endilla 1,85,000 hañsé hañsé refugee ókkolore ek bosóror mazé ítarar decór mazé mani accept goríbo hoiyóre endilla íbar torfóttu hoil hoódde asé. Toi ehón Donald Trump aái mattor mani kurusi gosi mattor ende refugee ókkolore cancel gorí diyé hoódde endilla zana giyé. Te yar baade aró endilla bout kessú endilla duniyar insánor hókolla ham goré de ziín niki organization ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla request goré de dahá zar, yáni Amerikar hókumotor torfóttu zibá niki cancel goijjé de asé, íbaré wapes abbar mani noya goríyoré íbaré abbar karwai, yáni ham cúru goríbolla, mani ejazot dibolla, en hoiyóre lekí de dahá zar. Te yar baade Malaysiar zibá niki Prime Minister Anwar Ibrahim sáb asé, te íba ehón ASEAN dec ókkolor chairman ó endilla 2025 ottu. Te íbar torfóttu endilla Amerikar hókumot loiyóre, Malaysia loiyóre, yar baade ASEAN dec ókkolor loiyóre, endilla mili zuliyóre ham horos business ókkol goríbolla. Te ítara hókumot ókkole bout kisímor ham ókkol gorówa, buijjó né? Yíanolla bóliyóre mani íbaye endilla mani beca beci kúci zahir gorér en hoddé eriya. Aró beci lamba cura goríyoré lekí de asé. Te yar baade aró kessú, zibá niki Donald Trump e Amerikar ziyán niki PM or montorir kurusire gosíl óiye, hókumotor gosíl óiye baade duniyar endilla hár ek beca beci bodda bodda dec ókkolor ziín niki hókumotor boro ókkol asé, bari mazé hoito saile montori ókkol, yar baade boro boro politician ókkolor torfóttu íbaré endilla congratulation yáni donnobad zanai de ére bútore. Te Malaysiar zibá niki prodhan montri Datuk Seri Anwar Ibrahim sáb asé, tañr torfóttu endilla íbaré endilla donnobad, congratulation zanai de zana giyé. Te íba mani ki nohó Amerikar 47 nomboror presidentor kurusire mani hókumotor íba gosíl óiye baade. Te yar baade endilla mani ki nohó Felestinor ziyán niki mosala soler de asé, yíanor hól goríbar babute endilla aró dhoilla bodhoilla beca beci lekí de asé báinol. Mani endilla mili zuliyóre ham horos goríbolla, cántilla, baade decor business economy lla endilla dhoilla. Yar baade báinol ar kessú Arkanor Rohingya koumor hóbor, ziín niki Mog bagi, Mog terrorist zalim ókkol asé de asé, ítara asé nai címar baára zulum ókkol gorér de gorér. Ar kessú Rohingya koum ókkol aijjó foijjonto Arkanor mazé zetará asé de asé, foittó din cót cót Rohingya koumoré Mog bagi ókkole bolazuri dóri dóri zobordosti Mog bagi ókkolor ziín niki alu sama ham ókkol asé de asé, kuli gorabar hoddé endilla zana giyé dam horos kessú sóra mana. Buijjó né ziya, Mog bagi ókkolor zeto kisímor endilla activity ókkol, ham horos ókkol asé, theram bana óite, rasta banda óite, bridge banda óite, asé né nai bekkún eriya ziín niki mana bolazuri daily hísabe gorabar en hoddé zana giyé. Yar baade yar bútore goto haliya foóror bútore dóiya ziyán niki goto cáttar mazé tinnán háñsa háñsi cargo ship ore Bangladecor ziyán niki Teknafor port or mazé endilla mal samana aní tode Rengumottu. Te endilla tinnán ship ore ítara dóri félai baade diyán ore eri diyé, arekkán raái diyé, onora hoi faro. Te ze ekkán ship raái diyé de asé, yíanor mazé yó dode beca beci mal saman ókkol asé. Te yíanor ó dode añárar ziyán niki Mongdur ziyán niki Kensongor economy zone ziyán asé de asé, yíanor mazé rakí baade ére mal samana ziín niki uçálama asé de asé, ín endilla mozlum Rohingya koumoré dóri dóri ore Rohingya koumoré ta gorabar hoddé endilla zana giyé mal samana ókkol ín eriya. Te yar baade daily homottú hom 100 ottú dóra dóri ore 300 háñsa háñsi Rohingya koumoré bolazuri dóri dóri endilla ham ókkol gorabar en hoór. Yar baade goto January macor 22 tarikor din, yáni hailiya ariya fo, buijjó niya? Total endilla 116 háñsa háñsi Rohingya koumoré bolazuri dóri ore endilla ódode Mog bagi ókkole endilla ham gorabar hoddé, mani kuli gorabar hoddé endilla zana giyé. Te yar baade báinol e mozlum Rohingya koumor uore ziín niki zulum ókkol ódde asé, íinoré de Bormar bodda bodda media ókkole cupai rakér, lekin mozlum Rohingya koume ziín niki hóbora hóbori zanadde asé, ín social media mazé Rohingya koumolla zetará lekáleki goré de asé, yáto hóbora hóbori hoó de asé, ítara Rohingya koumor muúntu adde duniyar muúntu tuli dórer. Te yar baade báinol Rohingya koumor uore zeto kisímor zulum ódde asé, ín Bormar media ókkole cupai rakér. Te lekin ziín niki hodún Murung koum asé yá, endilla Murungor bútore 100, sorry, 90 zonor uore endilla Murung ókkolore dóri baade Mog bagi ókkole endilla Mog bagir militaryr hátiyaror training di baade estemal gorór hoddé endilla zana giyé. Íinoré abbar endilla Mogor media ókkole tuli dóijje de dahá zar abbar uá. Buijjó né? Te ar dhikká tu báinol, Arkanor o saide akiya forikká aró dhoilla bodhoilla ziín niki zaga ókkol asé, town ókkol asé. Íinor mazé ehón militaryr torfóttu hawai hamla ókkol gorí gorí beca beci Mog bagi adde awam Mog public ókkolore maredde dahá zar. Te ziínor zoriya niki ya endilla Mogottu sisirani faitté de dahá zar. Buijjó niya, ze thaimor mazé Rohingya koumoré maijjíl fura dil dafail, e thaimor mazé bekkún nizam accíl, media ókkol dhoilla bodhoilla bekkúlla. Buijjó niya? Toi yá zehón tarár uore aiyér, Mog koumor uore aiyér, zulum ókkol, hawai hamala, háiya tháçal, zini bodda bodda bom ókkol mare military torfóttu, yá sissirani faitte de, tholthola de dahá zar. Toi ítara hon zagar mazé hozon nuksan óiye de, moijjé de, dóri loi giyé goi de, ebbe les hísabe tuli tuli óre dahár uwa. Buijjó né? Toi lekin Rohingya koumor uore zini ki ó, ebbe luma no fán, kessú no fán, endilla gorí nizamot accíl. Háir.